Cristian Nodal y Lupillo Rivera graban a dueto la canción Tatuajes en honor al desamor de Belinda. El mundo de la música está de plasémenes y en shock, y es que lo que parecía imposible finalmente se realizó, luego de que se confirmara un dueto musical entre los cantantes Cristian Nodal y Lupillo Rivera, colaboración que hubiera sido imposible hasta hace apenas unos días, pero que hoy es toda una realidad, ya que ambos comparten el mismo dolor, el haber perdido el amor de la cantante Belinda y ahora ser sus exparejas. Y es que hasta hace solo unas horas, Cristian y Lupillo eran rivales de amor, ya que Belinda dejó al hermano de Jenny Rivera para iniciar una relación con Nodal, por lo que las fricciones entre ambos estaban latentes todo el tiempo, pero ahora la vida los ha puesto en la misma situación, que es llorar a la mujer que ellos consideraban el amor de su vida, por lo que como buenos artistas han decidido transformar su desolación en arte y grabaron una canción juntos que sorpresivamente se trata de un cover de un famoso cantautor, ya que la melodía que Lupillo y Cristian grabaron a dueto se trata de Tatuajes, del compositor Joan Sebastián, solo que la transformaron en una canción banda y es mucho más llegadora y emotiva por el sentimiento de desamor que experimentan ambos actualmente y porque la letra de la canción Tatuajes tiene mucho significado con ellos, ya que ambos se pusieron diversos tatuajes en el cuerpo con la imagen de Belinda, recuerdo que ahora quieren borrar de su mente y por supuesto también de su piel. No voy a negar que juzgué a Lupillo Rivera porque quieras o no, si te pica y te duele saber que el exnovio de tu morra puede seguir pretendiéndola o quiere volver. Yo le dije a Belinda que no quería saber nada de ese señor Lupillo porque haber tenido una mujer como Belinda y luego perderla debe ser el infierno, y sí lo es. Lo sé ahora porque comparto el mismo sentimiento que me incompa Lupillo, que independientemente de las diferencias que teníamos, yo lo admiro como artista y ahorita que los dos tenemos el corazón roto, hemos hablado, y como buenos cantantes, toda nuestra tristeza la enfocamos en hacer arte y crear un rolón muy chido. Así nos arreglamos los cantantes, transformando la desolación y el enojo en arte, y bueno, qué mejor que retomando una bonita canción del gran compositor Joan Sebastián, que es Tatuajes, que reflejan lo que sentíamos por esa morra que nos rompió el corazón, porque tanto Lupillo como yo nos hicimos tatuajes de Belinda y pues la neta sí está gacho que nos hayamos pintado su cara y luego nos haya botado. Ahora entiendo a Lupillo y este dolor nos hace cantar mejor, y Joan Sebastián compuso algo con que nos identificamos tanto, que es la canción Tatuajes, porque tanto Lupillo como yo tenemos la jeta de Belinda en nuestra piel, comentó Cristian Nodal. Por su parte, Lupillo señaló que aunque ya va más de un año que terminó con Belinda, el sentimiento de desolación no acaba y por eso decidió hacer el dueto con Cristian, a quien en su momento odió y envidió, pero que ahora es su compadre de duelo y desolación. Esta canción de Tatuajes que grabamos mi compa Cristian y yo va dedicada a todos los novios de Belinda que en un futuro se harán un tatuaje y terminarán como nosotros, con el corazón roto y el cuerpo rayado con su cara, y créanme, van a ser muchos, por eso estamos seguros que la canción será un éxito total, porque faltan miles a los que Belinda les romperá el corazón y terminarán con su cara grabada en su piel, recordando para siempre este maldito amor. Échale mi compa Cristian, vamos a darle 3, 2, 1, tatuajes de tus besos llevo en todo mi cuerpo tatuado sobre el tiempo que te conocí, puntualizaron Lupillo Rivera y Cristian Nodal cantando de desolación.